nach seinninn fhìn i, oir o chuala thu i leò, i ri liù i leò, i ri liù i leò. Mairead NicIllFhialain a tha siud. Nuair a chluinneas sinn am facal oileanach, 's fhasa smaointinn air cuideigin caran òg. Chan eil iad duilich cho òg sin ge-tà, ach gu dearbh shaoilinn gum biodh mòran dhiubh na bu shine na fear a chì sinn an ceartuair, Dòmhnall MacFhionghain. Aig 80 bliadhna bha e a' dèanamh cùrsa ann an cunntasachd, 's an ath-bhliadhna tha e a' coimhead ri cànan eile ionnsachadh. Ach chan e sin uile, oir tha eachdraidh fhada inntinneach air beatha Dhòmhnaill. Rugadh is thogadh Dòmhnall anns na Hearadh, 's an àm a' chogaidh mu dheireadh 's e air na longan coimheadraich, chaidh am bàta air robh e fodha, ach gu fàbharach chaidh a shàbhaladh. Choisinn e fhèin an uair sin duaisean airson daibheadh, snàmh is daoine a shàbhaladh. 'S cha b' e duaisean dùthchail no nàiseanta ach duaisean eadar-nàiseanta. Chuir Catrìona NicDhòmhnaill am barrachd eòlais air Dòmhnall ann an còmhradh a bh' aice ris bho chionn ghoirid. Nuair a bha sibh 80 bliadhna, bha sibh fhathast mar gum biodh a' dol dhan sgoil. Dè tharraing sibh air ais gu foghlam? Uill, bha mi duilich nach d' fhuair mi an teans nuair a bha mi òg chun foghlam a thoirt a-mach. Ach bu toil leam nan robh mi air faighinn air adhart a bhith a' dol dhan university. Uill, tha sin a' leantainn fad mo bheatha. Agus nuair a retire mi bhon a' security police, 's a chaidh mi sìos a Ghirvan, smaoinich mi an uair sin gun deidhinn a-steach ach a' faighinn further education, rud nach d' fhuair mi nuair a bha mi òg, agus 's e sin a thug orm a dhol air ais dhan an sgoil. Dè na cuspairean a bha sibh a' dèanamh? Leugh mi long, ainmichidh mi dhut iad. Beurla, Mathematics, Modern Studies, History, Geography, Religious Education, Physics 's Accounts. Agus ciamar a dh'aithnich daoine eile sa chlas sibh? Bha iad gu math càirdeil is gu math coibhneil. Is an gabh mise bhith na bu shine na iad, gu robh iad foighneach rud no dhà, is taobh a-muigh a' chlasroom, mu dheidhinn an t-saoghail, mu dheidhinn na mara is mu dheidhinn a' phoileas, ceistean dhen t-seòrsa sin. Bhithinn gam freagairt, bha sin a' còrdadh riutha. 'S tha mi toilichte a chantainn gun d' fhuair mi air adhart glè mhath còmhla ri na sgoilearan agus còmhla ri na teachers cuideachd. 'S ann ri linn agus gun chaill sibh an cothrom, oir bha an dàrna cogadh air tòiseachadh dìreach aig an àm sin. Cha d' fhuair sibh cothrom a dhol do dh'oilthigh no àite eile. Innsibh dhomh beagan mu dheidhinn an àm a bha sin. Nuair a thòisich an cogadh, chaidh mo chalg right away. Bha mi air bàta a' tighinn a-nall à Canada. Agus nuair a thàinig sinn gu Barry ann an South Wales, bha naval lieutenant a' fuireach ann an shin. Agus thug e dhomh chit airson reportadh gu Devonport Barracks. Bha mise an uair sin, mar a chanas iad, under the colours. Bha mi às Royal Navy. Bha mi às Royal Navy bhon a start an cogadh ann an September 1939, gus an d' fhuair mi demobbed the 21st of December 1945. Agus tha mi cinnteach gur iomadh cruaidh-chàs a dh'fhuiling agus a chunnaic sibh. Uill, chunnaic, rudan a bha ro dhuilich, agus rudan nach dìochuimhnich mi gu bràth. Bha mi mì-fhortanach gun do chaill mi m' athair anns a' Mherchant Navy. Bha e na charpentair air tè de na bàtaichean. Bha sin ann an January 1941. Cha robh mise ach 20 bliadhna a dh'aois aig an àm. Agus bha mi às Battle of Narvik an sin, bha mi san D-Day landings, chaidh mi an uair sin Russian convoys. Uill, ann am March 1945, chaidh mo thorpedo na Russian convoys. Chaill sinn 158 men. Bha mise one of 61 survivors. Bha fear à muinntir Bhrù, Alan Duncan MacKinnon, bha e air a' bhàta cuideachd. Ach an oidhche mun do sheòl sinn à Grianaig, fhuair e fios gun robh a mhàthair uabhasach bochd, is leig an caiptean dhachaigh e. Is mathaid gun do shàbhail sin a bheatha dha. Tha mi duilich a chantainn dithis à Leòdhas a bha còmhla rium, fear Malcolm MacInnes à Leòdhas, Calum Phàdraig a chanadh iad ris, agus Angus MacLean à South Bràgair, Aonghas an Fhìdhich, chaidh iad às an rathad. Chaidh soitheach, chaidh fodha, 's chaillear còrr is 150. Bha sibhse an lùib 60 a fhuair às. Dè a' chuimhne a th' agaibh air an tachartas sin? Uill, aig 2 mhionaid gu 11 exactly, chaidh torpedo. Bhuail an torpedo i anns an engine room air an starboard side. Chaidh na dà leth, chaidh an druim aice a bhristeadh. Chaidh i sìos ann an 7 mionaidean. Nise, tha mi duilich a chantainn mu dheidhinn Angus MacLean agus Calum MacInnes, bha mi cho friendly riutha, gur a chaill iad am beatha. Nuair a thachair e, chì thu pìos às an leabhar agam mu dheidhinn Angus MacLean agus Malcolm MacInnes. Uill, nuair a thàinig an tòrtan fon an drochaid, thàinig ormsa leum far a' chliathaich. Chaidh an sgiobair, chuir an torpedo, chaidh e knocked unconscious. Agus an first lieutenant, feumaidh gun do ghabh e a bhith leum fon an drochaid. 'S e second lieutenant a thug an tòrtan. Uill, mar a thuirt mi, nuair a fhuair sinn an tòrtan, leum sinn a-mach air a' mhuir. Agus bha bòtannan orm, 's bha e glè dhoirbh dhomh snàmh. 'S bha eagal orm a-nise gun deigheadh an suction sìos mi, gur, nuair a tha bàta a' dol fodha, tha suction ann, agus ma bheireas an suction an sin ort, chan eil mòran seans agad. Ach shnàmh mi clìor às an suction. Agus chunnaic mi raft, 's bha 15 duine air. Thàinig orm snàmh chun an raft. 'S nuair a ràinig mi an raft, thug an fheadhainn air an raft, chuidich iad air bòrd an raft mi. Agus sin bha, 's dòcha, mu 10 mionaidean no 10:45. Uill, tha cuimhne agam, bha mi air an raft mu uair a thìde. Nuair a chaidh mi unconscious, chan eil cuimhne agam air a' chòrr. Mar a rinn sealladh, thog destroyer HMS Savage sinn. Agus nuair a thàinig an destroyer a bh' ann a sheo chun an raft, 's e seachdar a bha beò. Cha robh sgeul air an fheadhainn eile. So an robh mothachadh agaibh dè cho fada 's a bha sibh san uisge? Bha mi a' smaoineachadh gum biodh mu dhà uair a thìde, beagan. Gur, cha bhiodh tu uabhasach fada san uisge bhon a thig, bha an t-uisge cho fuar. Agus ma thig do bhàthadh, gheibh thu bàs agus hypothermia. Nuair a thog an Savage sinn, cha robh fhios aca an robh sinn beò no marbh. Thug iad air bòrd sinn, 's chuir iad a dh'iarraidh an dotair. Uill, nuair a dh'examinaich an dotair sinn, thuirt e gun robh sinn beò gun teagamh. Ach nach robh, gun deigheadh againn mu 20 mionaid eile anns an uisge, 's nach robh duine againn a' sàbhaladh. Bha mi ri captain na Savage, agus ruith cho luath 's full speed a-staigh a' Chòbhla, 's chaidh e a chur tìde ann a shin. Bha sinn an sin, ann an trì làithean ann an ospadal beag. Chuir iad an uair sin dhachaigh sinn air cruiser, heavy cruiser, 's e HMS Diadem. Thàinig an cruiser sin dhachaigh, 's landaig sinn ann an Grianaig. Fhuair mi an uair sin dhachaigh air survivor's leave. Agus càil cho cruaidh 's a thachair orm riamh, thàinig orm a dhol a-null gu Leòdhas gu relatives Angus MacLean agus Malcolm MacInnes, agus bha e glè dhoirbh dhòmhsa a dhol air beulaibh agus innse mar a thachair. Glè dhoirbh. Dè a' bhuaidh a bh' aige oirbh? Ach dìreach chunnaic mise an cogadh fa dheireadh agus mi beò air talamh. Agus an là sin, uill, an là sin an-diugh, bha mi a' smaoineachadh air m' athair, smaoinicheas mi air an fheadhainn a chaidh às an rathad air a' bhàta ro mi fhèin. Tha mi a' dèanamh uaireannan depressed. Tha e too serious, nach canadh tu. Tha e dìreach a' dèanamh air. Tha e a' dèanamh gu sìorraidh. Dh'ionnsaich sibh an tràmh nuair a bha sibh gu math òg aig an taigh anns na Hearadh. 'S urrainn dhuibh sin a shàbhail ur beatha? Nuair a chaidh mo thorpedo dhan Russian convoys, 's math gun do chuidich an snàmh gu dearbh. Ach chan eil mi a' smaoineachadh, a Chathy, gun do shàbhail e mo bheatha idir. Uill, tha mise cinnteach air sin, nan robh am bùrn air a bhith an-àird, cha robh mise a' sàbhaladh. Sin mar a tha mi cinnteach. Tha gu leòr a' cantainn rium, O, bha thusa math air snàmh, 's e sin a shàbhail thu. Chan eil mise ag aontachadh leis a sin idir. Shàbhail mise an ceannach a dh'fheuch m' uair an-àirde. Bha mise, m' athair bochd, chaill e a bheatha. Eadar-dhealachadh eadar mise is m' athair agus feadhainn eile, bha uair m' athar an-àirde, mar a thuirt mi, chaill e a bheatha. Cha robh m' uair-sa an-àirde, shàbhail mi. Sin mar a tha mise a' coimhead air. Agus às dèidh a' chogaidh, mar gum biodh sibh air spionnadh fhaighinn co-dhiù, rinn sibh, chaidh sibh air adhart gus foghlam fhaighinn, agus bha sibh cuideachd, nach robh clàr agaibh, bha sealltainn gur sibh bu mhotha aig an robh de sgilean snàmh air an t-saoghal. Uill, nuair a chaidh mi a Ghlaschu 's a thòisich mi security police, ghabh mi advantage de na swimming pools ann a shin. Agus dh'ionnsaich mi ann a shin, tha, feadhainn de na awards a' dol a-steach air a shon. Swimming awards, life saving awards, diving awards. Thug mi a-mach 175. Bha fear a bhuineadh do Obar Dheathain, fear George Rae, bha esan air a' phoileas cuideachd. Bha 181 aige nuair a bhàsaich e. A' world record aige. Uill, bha mise gu math friendly ri George. Bha iad ag iarraidh ormsa cùm is a thuirt, airson 181 air a-mach. Uill, na fiaclan a thug mise dhaibh, cha dèan mise sin idir, chan eil mise airson an duine a bheatadh nuair a tha e marbh idir. Mura beatainn e nuair a bha e beò, bheir mi dòchas a bheatadh nuair a tha e marbh. An ùine snàmh a tha air cumail cho òg. Uill, chan eil aithreachas sam bith orm an ceann an t-snàmh. Agus tha mi duilich nach eil am bodach a dh'ionnsaich mi, nach eil e beò an-diugh, Niall Dòmhnallach an Clachair. Cha bhi e glè thoilichte. Uill, tha sibh òg fhathast, 80 bliadhna a dh'aois. A bheil càil eile ann a dh'fhaodadh sibh a dhèanamh? Tha mi mar a tha thu fhèin, tha mi bilingual. Tha Gàidhlig agam 's tha Beurla agam. Ach bu toil leam cànan eile ionnsachadh. Dè an tè? Agus bu toil leam French no Spanish ionnsachadh. Bu toil leam gum bruidhninn trì cànanan. Cha bhi mi ach na dhà, tha mi a' dol a dh'fheuchainn co-dhiù. Dòmhnall MacFhionghain a' còmhradh ri Catrìona NicDhòmhnaill. Agus an-ceartuair bidh còmhradh againn an seo leis an fhear a sgrìobh an leabhar mu dheidhinn Dhòmhnaill, sin Dòmhnall Iain MacLeòid. Cuideachd bidh ceòl againn bho Feamie Gow agus Ailean MacEanraig agus Iain MacPhàrlain. Bidh sin nuair a thilleas sinn leis an dàrna cuid dhen phrògram dìreach an-ceartuair. Ailean MacEanraig agus Iain MacPhàrlain. Uill, mar a thuirt sinn na bu tràithe, chaidh leabhar a sgrìobhadh air mar a shàbhail Dòmhnall MacFhionghain, Survival Against the Odds a th' air. 'S tha e toilichte gu bheil am fear a sgrìobh an leabhar sin còmhla rinn an seo a-nochd, Dòmhnall Iain MacLeòid. Dè thug oirbh, ma-thà, a Dhòmhnaill Iain, dè thug oirbh an leabhar a sgrìobhadh? Uill, nuair a bha an cogadh ann, bha mise nam bhalach ann an Ùig ann an Leòdhas. So bha fios againn na bha sna h-eileanan, bha fhios aig m' athair agus aig m' mhàthair, a h-uile seachdain naidheachd a' tighinn, càirdean agus snàthaidhean agus Stornoway Gazette a h-uile seachdain làn sheilbh feadhainn a chaidh a chall. Bha fhios againn mar sin, agus bha mi airson cur sìos rudeigin mu dheidhinn na rinn muinntir nan eilean anns a' chogadh, rud nach fhaic sinn mòran dheth sna pàipearan. Tha mi cuideachd airson cur sìos mar a bha an fheadhainn a bha air an lower deck mar a chanadh tu. Tha tòrr dhen leabhraichean a chì sibh mu dheidhinn Navy no a' chogadh air sgrìobhadh aig admirals no historians nach robh riamh anns a' chogadh, ach tha seo ag innse agus tha mi airson cuideachd cur sìos rud a thachair do theaghlaichean mar teaghlach Dhòmhnaill agus gu h-àraid an fheadhainn a bha sa Merchant Service nach d' fhuair, cho dona 's a bha riaghaltas dhaibh, mar a bha màthair Dhòmhnaill na banntrach agus nach d' fhuair i sgillinn airgid airson sia no seachd de bhliadhnaichean, no càil, 's i air a fàgail le clann. So, tha mi airson a h-uile càil a chur sìos mar sin. Agus cuideachd grunn às na teaghlaichean 's dòcha a' dol a dhìth, nach robh? Uill, bha, 's nach eil na taighean bàna air feadh nan eilean againne a chaidh a chall sa chogadh, 's gun dhùthaich duine air sin an-diugh. Gun dhùthaich gu robh iad riamh ann. An taic a thug iad dhan dùthaich, mar gum biodh, air fad, dìreach dhan rìoghachd air fad. Innis dhomh, a-nis, ciamar a chuir sibh eòlas air Dòmhnall, ma-thà, an robh eòlas agaibh air co-dhiù? Cha robh, ach bha magazine, Sea Breezes, mu dheidhinn Merchant Navy, agus bha litir aig fear ann a' faighneachd mu dheidhinn soitheach Pizarro. Sgrìobh mise agus thuirt mise gun robh fhios agam mu dheidhinn an t-soitheach a bha seo, 's gun deach dithis à Leòdhas, fear às na Hearadh a bhàthadh ann. Fhuair mi litir air ais ag ràdh gun robh e às na Hearadh, gun robh athair air a bhàthadh. Agus sgrìobh sinn gu chèile, Dòmhnall 's mi fhìn, 's thòisich sinn mar sin, 's thuirt mi ris, tha mi an dèidh a dhol an eachdraidh mu dheidhinn a chaidh troimhe nuair a bha an cogadh ann. 'S tha mi glè thoilichte gun tug. Agus thòisich mi an uair sin a' rannsachadh agus a' sgrìobhadh sìos. Nise, cha b' urrainn dhòmhsa an t-facal a chur ri chèile. Ach chan fhaicinn boireannach, an duine aig an obair rinn an seo, Pat Sutherland agus Jimmy. So, thuirt ise, sgrìobh thusa leabhar agus cuiridh sinne ri chèile agus an duine aca a thuirt gun dèanadh an dealbh, 's cha robh e a' dol a charge airgead air a shon. Agus thòisich mar sin, agus an uair sin sgrìobh mise leabhar agus the manuscript, 's thuirt feadhainn rium gun toirt do Publishing House, feadhainn ga iarraidh, ach gun fhios, nì leabhar a chur dhan an clàr a-chaoidh. So rinn sinn fhìn e mar sin, agus tha tòrr research sa leabhar. Tha 4 bliadhna research. Gu 4 bliadhna, 4 bliadhna research, sin, tòrr rannsachaidh sin, ge-tà, nach eil, tòrr obrach sin. Sgrìobh mi dhan an Scottish Arts Council fon chan eil record de chàil ann an Alba. A h-uile càil shìos an Sasainn, chan eil fiù record gun robh duine an seo an soitheach a-riamh. Agus sgrìobh mi dhan an Scottish Arts Council ach an uair a ghabh grant airson fuireach ann an hotels no fares, cha tug iad sgillinn. Ach tha mi a' creidsinn nam bithinn a' dèanamh dealbh air balga bùrach gum biodh 60,000 agam. Agus so thuirt mi, well, nì mi fhìn e. Agus sin mar a chaidh mi, so rinn mi fhìn a h-uile pàirt rannsachadh sin. So chuir iad ri chèile, 's chaidh sinn gu printer, agus rinn am printer e. Nis, cha robh agent no càil againn, agus bha mise a' smaoineachadh gun tigeadh dhà no trì leabhraichean. Ach tha trì reprints air a bhith ann. Agus tha leabhar a-nis air Auckland is Vancouver. Agus fiù 's na Gearmailtich nach d' fhuair copies. Ann an Hamburg bha iad ag iarraidh copies. Ach faic dè bha a' tachairt dha na seòltan a bha anns na submarines aca gu fòill, na soithichean a bha aca gu fòill. 'S e eachdraidh smaoineachail ge-tà a th' ann, nach e, tha caran, cha mhòr doirbh a chreidsinn na chaidh Dòmhnall troimhe. Dìreach, chan urrainn, well, chan urrainn dhuinn a chreidsinn. Mura robh thu fhèin troimhe, chan urrainn, chan eil dad a bh' agad a' bruidhinn, mar a tha mi ag ràdh san leabhar, mar a thuirt Dòmhnall, air a thighinn dhachaigh às a' chogadh, cha b' urrainn dhomh bruidhinn ri daoine mu dheidhinn, cha robh daoine fios aca tuigse na dè chanadh iad. Agus mar sin, bha seo, cha robh social worker, cha robh duine ann gun deigheadh iad a bhruidhinn riutha, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin a dh'fhàg tòrr, tha cuimhne agam fhìn feadhainn ann an Leòdhas ann an àite sin, 's bha iad gu bheil an deoch mar sin, a h-uile càil. Dad a dh'fhios aig duine gun robh na daoine sin troimhe sa chogadh, bu choireach ris. Rinn sibh tòrr rannsachaidh eile cuideachd ge-tà, nach do, a bharrachd air rud a tha sa leabhar. Ò, rinn, rinn, rinn. Bha mi ag obair ann an Lunnainn agus bha mi an East End, 's a-steach do St John's, gheibheadh sinn pinnt leann, 's chanadh bodach, "Where you from, mate?" "Stornoway." Nis, cha robh fhios aig duine sin càit an robh Alba. Like, "How do you know that?" "Oh, I sail with the Blue Star Line. I sail with the Port Line. Best sea in the world." Agus bha na shipping offices ann a shin. So, thòisich mi a' dol gu na shipping offices, a' rannsachadh a-mach. Agus fhuair mi a-mach an uair sin an call a bha sna h-eileanan againn, bha 1940, an call 20 times higher than the British mainland per head of population. 'S e sin sluagh uabhasach a tha thall anns na h-eileanan. Is bha interest agam mar sin anns a h-uile càil. Thòisich mi a' rannsachadh a-mach mu dheidhinn soithichean, mar bu mhotha a bha mi a' dol, 's ann bu dhomhaine a bha mi a' dol, cha robh fhios agam càit an sguirinn. Ach dè tha sibh a' smaointinn bu chòir a dhèanamh ge-tà leis an rannsachadh sin? Tha mi an dòchas gu bheil sibh ann an leabhar eile. Well, cuideachd bu chòir, caran, tha mi a' smaointinn bu chòir comharrachadh air choreigin a bhith aig daoine, cho math 's a bha na bàta mar mharaichean anns na h-eileanan. Well, tha mise a' smaoineachadh gum bu chòir Maritime Museum is War Museum a bhith ann an Steòrnabhagh. Bhon tha eachdraidh againn bhon a' Viking sìos, 's tha mi cinnteach nach eil aig mòran eile. Gu h-àraidh mu dheidhinn na mara. Nis, tha sinn a' dol a chall a h-uile càil sin mar a h-uile càil eile. Agus aon rud, tha mi an dòchas, duine sam bith a tha a' coimhead a' phrògram mar seo, ma tha dealbh soithichean aca no discharge books no càil mar sin, gun tilgeil a-mach, gun fhios nach e sin Maritime Museum, bidh sinne a h-uile càil sin, bidh sinne ag iarraidh, bidh e gu math feumail. Agus tòrr de rudan a smaoinicheas nach eil feum ann, ach tha feum ann. Bidh feum ann dha ginealaichean a tha a' tighinn às ar dèidh. Nis, chan eil soithichean againne an-diugh no càil eile. Cha bhi càil a dh'fhiach air an domhan sin mun deidhinn rudeigin a dhèanamh. Agus an-dràsta. An-dràsta, an-dràsta fhèin, yeah. Uill, tapadh leatsa ma-thà, a Dhòmhnaill Iain, airson tighinn a-staigh a bhruidhinn rinn, agus tha mi an dòchas gun till sibh uaireigin eile agus gun innis sibh dhuinn mu dheidhinn a' chòrr a th' agaibh, mu dheidhinn a' chòrr rannsachaidh a tha sibh air a dhèanamh. Tapadh leibh an-dràsta. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Dòmhnall Iain MacLeòid. Ceòl a-nis, dè seo, mar a chaidh a chlàradh airson a' phrògram An Dùbhlan Ùr, beagan ciùil bho Pheigi Gow. Hello, agus fàilte gu prògram eile. Còmhla rinn a-nochd bidh Dòmhnall Iain MacLeòid, a tha air rannsachadh mòr agus mionaideach a dhèanamh mun cuairt air obair mara, Gàidheil a bh' aig muir agus mar a chaidh dhaibh. Bidh còmhradh againn ris an Ollamh Rob Dunbar, a tha gu mòr an sàs ann an oidhirpean adhartais a thaobh na cànain, ach an toiseach òran, agus sin a gheibh sinn an-dràsta bho Rona Lightfoot. Na leugh o hì, grian 's i gearraidh, na leugh o hò, grian 's i gearraidh, na leugh o hì, 's i gan smalradh, na leugh o hò, 's i gan smalradh, na leugh o hì, fo na reultan, na leugh o hò, fo na reultan, na leugh o hì, na tig Mac mo rìgh-sa, na leugh o hò, na tig Mac mo rìgh-sa, na leugh o hì, Fo làr na h-uinneig, a leugh o ho, fo làr na h-uinneig, a leugh o ho hì. Gun robh neart na cruinne leat, a leugh o ho, gun robh neart na cruinne leat, a leugh o ho hì. Agus neart na cruinne, a leugh o ho, agus neart na cruinne, a leugh o ho hì. Agus neart an t-uireadh, a leugh o ho, agus neart an t-uireadh, a leugh o ho hì. 'S fheàrrde leamsa, a leugh o ho, 's fheàrrde leamsa, a leugh o ho hì. Na leam sguranail, a leugh o ho, na leam sguranail, a leugh o ho hì. Dh'fhaighnich gu bheil thu ad, a leugh o ho, dh'fhaighnich gu bheil thu ad, a leugh o ho hì. Dhan bhruidhinn eile o, a leugh o ho, dhan bhruidhinn eile o, a leugh o ho hì. Ach cò lann gad, a leugh o ho, ach cò lann gad, a leugh o ho hì. Shìos fon eadar, a leugh o ho, shìos fon eadar, a leugh o ho hì. Tha lann gàil, a leugh o ho, tha lann gàil, a leugh o ho hì. Trì crainn sheilchean, a leugh o ho, trì crainn sheilchean, a leugh o ho hì. Gun robh stiùir orra, a leugh o ho, gun robh stiùir orra, a leugh o ho hì. Agus tobar fiannain, a leugh o ho, agus tobar fiannain, a leugh o ho hì. Agus tobar fìor-uisge, a leugh o ho, agus tobar fìor-uisge, a leugh o ho hì. Shìos an dearg innt, a leugh o ho, shìos an dearg innt, a leugh o ho hì, a leugh o ho hì. Rona Lightfoot. Tha fhios againn uile gun robh muinntir nan eilean ainmeil mar mharaichean, ach cha shaoilinn gu bheil mòran aig a bheil leithid de dh'fhios agus a dh'eòlas air dè buileach cho ainmeil 's a bha iad 's a th' aig an fhear a tha còmhla rinn a-nochd, Dòmhnall Iain MacLeòid. An inns sibh dhuinn, a Dhòmhnaill Iain, dè cho mòr 's a bha rìoghachd a bha seo, dè cho mòr 's a bha i an eisimeil fir òg nan eilean, seòladairean òg nan eilean, can gu h-àraid an àm an dàrna cogaidh, tha fhios agam gur ann, can, do dh'inntinn a rinn sibhse a' chuid as motha dhen rannsachadh agaibh. Uill, bu chòir dhan rìoghachd-sa tòrr taing a thoirt do mhuinntir nan eilean, gu h-àraid dha na seòladairean, sa chogadh, an dà chogadh, an cogadh mu dheireadh gu h-àraid. First Lord of the Admiralty, ann an Cumantan, far am b' fheàrr an cogadh, thuirt e, dìreach 66,000 Naval Reservist nam Breatannaich gu lèir, bha thairis air 1,000 aca sna h-Eileanan Siar. Nis, tha sluagh mhòr an sin, percentage, a' tighinn à àite beag far nach eil mòran dhaoine. Agus bha an call cho dona, bha tòrr aca sa Merchant Navy, Royal Navy agus anns na rèisimeintean Gàidhealach. Agus tòrr casualties ann, sin as coireach gu bheil na casualties cho dona. Agus tha dithis, ma sheallas tu, bha na casualties cho dona gun robh ann an 1940 magazine à Lunnainn, Illustrated, ainmeachadh a h-uile duine, chuir iad an travel writer a b' ainmeile ann am Breatainn suas air Leòdhas, ach chan innseadh e mar a bha tachairt dha na h-eileanan 's na bha iad a' call. 'S bha report aige, 6th April 1940, Island of Sorrows, anns an Illustrated. Bha an casualty rate aig na h-eileanan an uair sin 20 turas na b' àirde na mainland. Nis, tha sin sluagh uabhasach a chall. Nis, a' chuid mhòr dhen daoine sin, balaich òga nach robh pòsta. Mar sin cha robh sluagh a' tighinn às an dèidh, no clann a' tighinn às an dèidh. 'S e sin am fàth gu bheil am poblach againn sìos an-diugh còmhla ris a h-uile càil eile. Ach bu mhath bu chòir dhan riaghaltas a bhith a' coimhead às dèidh na h-eileanan an-diugh. Tha mi a' creidsinn nam biodh tìr-mòr Bhreatainn air na bha sin a chall, gum biodh iad a' dol na milleanan a chall. Bhiodh na milleanan. Smaoinich fhèin, population beag mar a th' againn an siud, 20 times higher than the UK mainland a th' againn an sin, agus bhiodh milleanan air an call. Yeah. Tha sibhse ge-tà dhen bheachd gum bu chòir seo a chomharrachadh, agus bha dòigh shònraichte, bha sibh ag innse dhomh gu bheil dòigh shònraichte agaibh air beachd, agus bu chòir seo a chomharrachadh. Nach eil, innis dhuinn mu dheidhinn sin. Uill, bu chaomh leamsa tasg-fhèin ann an Steòrnabhagh, is mi an caisteal, agus cur sìos a h-uile càil a tha fios againn an-dràsta mu dheidhinn a' chogaidh. Chan e sin fiù 's an cogadh ach an t-seòltachd againn bhon a' Viking sìos gu an-diugh. Mura dèan sinn sin a dh'aithghearr, bidh a h-uile càil air a chall. A-nis, an caisteal ann an Steòrnabhagh an sin falamh. Tha iad ag ionnsachadh grants bho Lottery is a h-uile càil eile, airson a h-uile càil. Chan eil fhios agam carson a tha iad còmhlan a' dèanamh rudeigin dhen t-seòrsa. Dh'fhaodadh iad cuideachd, can, faodaidh tu War Museum airson na h-Eileanan Siar gu lèir a bhith aca, mar a rinn sinn, rudan eile. Agus tha mi cinnteach gu bheil iomadach duine ann a bhiodh toilichte an cuideachadh. Bhiodh sibh fhèin, can, toilichte an cuideachadh, well, tha mi a' smaoineachadh, tha sibh an t-uabhas rannsachadh. Well, bhiodh, tha tòrr stuth agamsa agus feadhainn-sa a ghabh a h-uile càil a tha sin. Agus tha mi cinnteach gu bheil iomadach duine sna h-eileanan, dealbh-soithichean, discharge books, a h-uile càil eile aca a-staigh san taigh. So, tha mi an dòchas gun tilg iad a-mach gin aca, gun cùm iad iad, gun is nach tig an tasg uaireigin. Chan eil e ro anmoch fhathast, a bheil, airson, can, rud fhaighinn? Uill, chan eil, ma chuireas daoine suim ann. Ach bidh e glè, bidh e anmoch, mar a bhuidseach sinn, cha bhi, chan eil fada againn. Gun an bhliadhna eile, is mi 10 bliadhna eile, tha mi a' smaoineachadh, às dèidh sin, bidh e ro fhadalach. Nis, bha tòrr de na fir òga a bha sineach, bha iad uabhasach misneachail, nach robh, an àm a' chogaidh. A bheil gin de sgeulachdan agaibh, can, air a leithid sineach, air feadhainn a rinn uabhasach math sa shàbhail, 's dòcha, well, grunn raban no leithid sin? Bha an amas cliù aca airson, bha na seòltairean math, agus fhuair tòrr aca bonn airson calmachd aig muir. Agus gu math tric 's ann ann an Charter lifeboats a bha iad, eathraichean fosgailte sa chuan. Nise, bha tòrr dha na balaich sin nuair a bha iad òg, bha iad ag obair ann an eathraichean fosgailte agus ag iasgach. Nise, air a' ghead a bhith ann chun na siar no chun a' Phacific mar sin. Nise, bha tòrr, fiù 's na h-oifigearan a bha an seisean, nach robh math air làimhseachadh bàtaichean fosgailte no bàtaichean le seòl. Nise, tha tòrr, tòrr bhalach nan eilean, fhuair iad duais is bonn airson sin. So, tha fhios agamsa air tòrr aca, tha an Arlington Court, Calum Moireasdan, air Calabost. Cha robh e faisg air 18 bliadhna, agus chan eil fhios agam dè mar a bhàsaich e co-dhiù, bhon cha robh càil air ach briogais dungaree, November sa chun na siar, air fliuch, 's air a ragadh. Thug e lifeboat 600 mìle, sia no seachd de làithean air a stiùir. Bha Seumas Mac a' Mhaoil an aon rud aig an California Star, agus cha chreid mi nach robh e 11 latha a bha sin, shàbhail e 23 duine. Agus tha tòrr, tòrr mòr ann an sin, ach bha feadhainn eile, bu chòir dhaibh a bhith air bonn fhaighinn airson an calmachd, cha d' fhuair iad e, you know, gu h-àraid muinntir a' Mherchant Navy, bha greis mhòr nach robh iad a' faighinn bonn sam bith airson càil. Nise, an fheadhainn a bha sa Navy, bha iadsan a' faighinn medals, ach 's e an fheadhainn a bha sa Merchant Navy, sin an fheadhainn bu trice a bha a' faighinn rud airson a bhith ann an charge lifeboats. Bha Richmond Castle, tè eile, 's e dà Leòdhasach, Aonghas Murchadh Siabost is Iain MacIain, a' tòiseachadh a bha shuas, agus bha lifeboat, bha iad an charge lifeboat gach fear aca. Chan eil fhios agam nach robh fear aca naoi latha, is fear eile timcheall air 11 latha mus deach an togail. Fhuair an dithis acasan BM, ach cha chreid mi nach e an aon turas sa chogadh air a fhuair dà sheòltair an aon soitheach duais airson a bhith a' sàbhaladh feadhainn dhen a' chriutha air lifeboats eadar-dhealaichte. Cha bhiodh e math leithid sineach a dhìochuimhneachadh gu dearbh, tha mi a' smaoineachadh gur e fìor dheagh rud a bhiodh ann, dìreach cuimhneachadh air na rudan sineach, nach e? Well, cha b' urrainn dhuinn a dhìochuimhneachadh, mura biodh na balaich ud, cha bhiodh sinne beò an-diugh. Sàbhaladh beatha dhaoine eile. Is bhiodh sinne air bàs leis an acras a ruith, agus bhiodh an t-arm cuideachd. Chan eil guth air càil seo san leabhraichean. 'S e glè bheag a chì thu an telly mu dheidhinn Merchant Navy, chì thu na Navy fhèin, na leabhraichean, chan eil càil ach Battle of Britain, Hillside, pilots. Nise, bha na pilots sin aig an taigh a h-uile h-oidhche, is bha iad ag òl 's a' dannsa còmhla ri na bonnies 's a h-uile càil eile. All right, rinn iad rud beag, ach bha cameras ann, chitheadh duine iad, dìreach, nise na balaich sin a bha aig muir, cha robh cameras air a' Viking Bank, cha robh cameras aig Bear Island, cha robh duine a' faicinn dè bha a' tachairt, ach a thigeadh iad dhachaigh, ach dìreach sin na daoine a bhuineadh dhaibh, bu mhotha aig an robh fios mu dheidhinn. Chaidh mise a thogail ann an Leòdhas nam bhalach nuair a bha an cogadh ann. Bha timcheall air a h-uile latha naidheachdan dhachaigh, feadhainn air am bàthadh agus an Gazette làn sheilf, no feadhainn air am marbhadh. A h-uile teaghlach, bha iad a' coimhead a' phuist uaireannan, 's a' mhòr-chuid a' tighinn leis an telegram, ag innse gun deach duine às an rathad, agus bha a h-uile duine a' coimhead càit an robh am post a' dol, dè an taigh a bha e a' dol. Gu h-àraid nuair a bha Là na Sàbaid, mar sin. Agus tha tòrr de rudan eile dhut a' gabhail de tasgadh cuideachd, leithid bàtaichean a bha mun cuairt air Leòdhas, leithid Myall Airs, tòrr de rudan mar sin, nach eil? Ò, tha, tha, tha. Dhut a dhol a-staigh ann an tasgadh, agus bu chòir cuimhne a bhith air. Agus gu mì-fhortanach, chan urrainn dhuinn mòran a bharrachd bruidhinn a bhith a' dèanamh air, ach 's dòcha trup eile, tha mi an dòchas. Agus tha mi an dòchas gun tachair sin cuideachd, gum bi tasgadh ann a thaobh uabhasach math. Tapadh leibhse, a Dhòmhnaill, airson tighinn a bhruidhinn. Tapadh leibh. Dòmhnall Iain MacLeòid. Fhathast ri tighinn sa phrògram seo, còmhradh ris an Ollamh Rob Dunbar, ceòl bhon chòmhlan Cliar agus òran bho Uilleam Dòmhnallach. Cuiridh mi sin uile san dàrna cuid den phrògram, 's chì sinn dìreach an-ceartuair. Tromsach air mo chridhe, cha tog fial nan dìte, na h-òir i h-òir nan ro-chall uile, na h-òir i h-òir nan. Cha tog fial na clàrsach, na pìob àrd nan dà sreath, na h-òir i h-òir nan ro-chall uile, na h-òir i h-òir nan. Nan trombaid is binne ged a chluinneas le chèile iad, na h-òir i h-òir nan ro-chall uile, na h-òir i h-òir nan. Gus an tilleadh Clann 'ic Coinnich, chaidh an coinneamh ri Seumas, na h-òir i h-òir nan ro-chall uile, na h-òir i h-òir nan. Gus an tilleadh an Àrmainn, chaidh an sàs a chall d'Èirinn, na h-òir i h-òir nan ro-chall uile, na h-òir i h-òir nan. Thug iad mionnan a' Bhìobaill air sreath ìosal alt Èirinn, na h-òir i h-òir nan ro-chall uile, na h-òir i h-òir nan. Nach bi claidheamh ga chòmhnadh gus an crùint ri Seumas, na h-òir i h-òir nan ro-chall uile, na h-òir i h-òir nan. Gus an cuairt ri seòl do Hanover sna treudan, na h-òir i h-òir nan ro-chall uile, na h-òir i h-òir nan ro-chall uile, na h-òir i h-òir nan. Uilleam Dòmhnallach, Barraigh agus an Inbhir. Tha grunn bhliadhnaichean a-nis bhon a thàinig an t-Ollamh Rob Dunbar a dh'obair a dh'Alba, Canadianach a chuir suim mhòr ann an suidheachadh na cànain. Tha e an-dràsta ann an còmhradh ri Ailig O'Henley. Ciamar a chaidh sibh an sàs ann am poilitigs na cànain? Tha fhios agam gu bheil sibh air a bhith a' dèanamh mòran thairis air na bliadhnaichean a thaobh sin. Dè thug oirbh a dhol an sàs anns an raon sin? Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an dà rud a' dol le chèile air an dòigh, dar a rinn mi a' chiad cheum ann an lagh, bha suim agam a-riamh ann an coireachan nan cinne-daonna, agus an uair sin ann an Oilthigh Lunnainn, 's e sin cuid mhòr dhen rannsachadh a bha mi a' dèanamh ann a shin, lagh ceangailte ris na mion-shluagh, nan Dùthchasach agus na an fheadhainn a bha aig an iomall mar gum biodh, agus mar sin bha riamh suim agam anns na cuspairean sin. Agus cuideachd, bha mi, is mar sin, cha robh mi a' faicinn sgaradh mar gum biodh eadar an obair lagha a bha mi a' dèanamh agus cuideachd obair coitichaidh a chaidh mi an sàs ann. Ach chan e sin mo rùn, leis an fhìrinn innse, ach tha mi a' smaoineachadh duine sam bith a dh'ionnsaicheas a' Ghàidhlig, thig thu gu ìre far am bi thu mothachail air dìreach cho lag 's a tha a' Ghàidhlig ann an iomadach dòigh. Tha sibh a' bruidhinn sin air luchd-ionnsachaidh, an canadh sibh gu bheil 's dòcha barrachd mothachaidh acasan a thaobh cho cugallach 's a tha cùis na Gàidhlig seach daoine a tha fileanta sa chànan? 'S e co-dhùnadh a rinn sinne a dh'ionnsaich a' Ghàidhlig, Gàidhlig ionnsachadh. Agus tha mi a' smaoineachadh, an uair sin, bidh thu a' faicinn dìreach cho gann 's a tha a h-uile taic dhan a' Ghàidhlig ann an iomadach dòigh. Agus bidh thu a' faireachdainn mar gu bheil dleastanas ort o rudeigin a dhèanamh gus a' Ghàidhlig a bhrosnachadh. Tha mi a' smaoineachadh cuideachd, leis mar a bha mi a' dol a Cheap Breatainn gu math tric dar a bha mi òg agus an uair sin dar a thòisich mi air Gàidhlig ionnsachadh a-rithist, bha mi mothachail air cho lag 's a bha a' choimhearsnachd an sin. Agus 's e sin, tha mi a' smaoineachadh, deagh eisimpleir dha na Gàidheil anns an dùthaich seo. Dar a bha mo sheanmhair agus mo sheanair òg, 's iad a' tighinn beò ann an coimhearsnachd gu math Gàidhealach. Bha 80,000 luchd-bruidhinn na Gàidhlig air taobh an ear Alba Nuadh aig an àm. Mòran a bharrachd na th' againne anns an dùthaich an-dràsta. Agus a-nis, ma thèid thu a Cheap Breatainn, tha na Gàidheil air fàs uabhasach fhèin beag is gann. Agus aig an aon àm, tha tùsanaich ann an Ceap Breatainn, tha a' bruidhinn na cànan aca fhèin, ged nach robh an t-uabhas Fhrangach a-riamh ann an Ceap Breatainn, tha coimhearsnachdan Fhrangach ann gus an latha an-diugh far an cluinn thu cànan nam Frangach, agus i gu math làidir, agus, uill, bha mi a-riamh den bheachd gur e deagh eisimpleir a th' ann. Gu dè an diofar a th' ann? Uill, tha na cànanan sin a' faighinn taic on riaghaltas Chanada gu ìre mhòr. Tha sibh cuideachd air a bhith an sàs gu mòr anns an iomairt airson inbhe Chiarain fhaighinn dhan a' Ghàidhlig, mòran deasbad ann a thaobh sin. A bheil sibh a' smaoineachadh gur e sin an dòigh as fheàrr air a' chànan a ghleidheadh airson na bliadhnaichean 's na ginealaichean a tha ri tighinn? Tha a h-uile taic a tha sinn a' faighinn a' crochadh air deagh rùn an riaghaltais, deagh rùn a' mhòr-shluaigh. Agus chan eil sin ann aig amannan. Agus 's e cuspair gu math beag a th' anns a' Ghàidhlig do luchd-poilitigs na dùthcha, agus tuigidh tu sin leis an t-uabhas dhuilgheadasan a th' aca gu làitheil, tha mi a' tuigsinn sin. Ach aig a' cheart àm, chan eil bunait laghail againne, agus tha sin gu math eu-coltach ris na tha a' tachairt ann an caochladh àiteachan air feadh an t-saoghail, gu seachd àraid anns an Roinn Eòrpa san latha an-diugh, tha coimhearsnachdan beaga sa Spàinn, ann an Eadailt, ann an caochladh dhùthchannan eile. Tha iad a' faighinn taic laghail agus taic airgid a tha bunasach agus stèidhichte anns an lagh, agus tha e a' dèanamh diofar mòr nam bharail-sa. A bheil sibh a' faicinn comharran de dhòchas sam bith gu bheil cùisean a' dol a thighinn nas fheàrr a thaobh cor na cànain sna bliadhnaichean a tha romhainn? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil barrachd is barrachd dhaoine taobh a-staigh agus taobh a-muigh na coimhearsnachd air fàs mothachail air na h-uireasbhaidhean a th' ann, agus a-nis tha iad a' smaoineachadh a-rithist air carson a tha sinn anns an t-suidheachadh seo, agus gu dè a ghabhas dèanamh. Agus leis a' Phàrlamaid cuideachd, tha mi gu math dòchasach leis mar a tha àite a tha faisg air làimh, far an tèid againne air ceistean a tha buntainn ris a' bheatha làitheil againne a thogail. Chan ann dìreach a' Ghàidhlig ach bochdan, dìth obraichean, dìth cosnaidh mar gum biodh. A h-uile duilgheadas sòisealta eile againne, agus a-nis tha sinn a' deasbad nan ceistean a tha sin. Agus anns an dòigh sin tha sinn dìreach aig toiseach linn ùr, tha mi a' smaoineachadh, agus tha mi a' faighinn mòran dòchais às na tha a' tachairt, beag air bheag, taobh a-staigh na Pàrlamaid. Is cuideachd, tha sinn nar n-Eòrpaich san latha an-diugh. Agus tha rudan a' gluasad taobh a-staigh na Roinn Eòrpa cuideachd. Tha barrachd mothachaidh ann gu bheil mion-chultaran is mion-chànanan luachmhor agus nan dìle prìseil dhan Roinn Eòrpa air fad. Agus tha uabhas air tachairt ann an àiteachan eile, ach 's e ùineadh, 's e sin a tha a dhìth oirnn, mar a tha fios againne. Tha suidheachadh na Gàidhlig cho cugallach, chan eil an t-uabhas ùineadh againne gus tionndadh a thoirt air a' Ghàidhlig. Is mar sin, feumaidh sinne, ged a tha gluasadan a' tachairt, feumaidh sinne a bhith a' putadh leis cho cugallach 's a tha an suidheachadh. An t-Ollamh Rob Dunbar ann an còmhradh ri Alec O'Henley. Agus sin e airson na seachdain seo, 's a' dealachadh a-nochd an còmhlan Cliar. Tuilleadh còmhraidh agus tuilleadh ciùil aon ath-sheachdain, ach an-dràsta, oidhche mhath leibh. Oidhche mhath.